Rombongan calon besan baru pada sampai. Rombongan calon besan, Bang. Naik kereta. Kirain mau demo ramai banget. Bang, kalau ambil pengirisan cuci selampe, kue baru taruh di tampang. Nah, maksudnya? Kalau memang rombongan calon besan udah pada sampai, dari tadi tunggu-tunggu. Nih, yang saya mau tanya, abang-abang ini kemarin mau apa? Lagi jelek-jelek aja. Hitam-hitam lagi. Iya. Bang, kalau kue baru taruh di tampang dingin-dingin cuci kaki. Abang tanya saya sini ada maksud apa? Emang kagak ngeliat saya lagi ngiringin pengantin lelaki? Pengantin lelaki rupanya. Bang, kalau dingin-dingin cuci kaki ambil tombok buat lelaki. Cakep. Kalau abang lagi ngiringin pengantin lagi, pengantin perempuan yang bodoh udah disiapin. Mana orangnya? Ada, diumpetin. Orangnya. Masih disegel. Segel. Disegel dulu. Bang, kalau ambil tombok buat ngelapin makan sate ditusuk-tusuk. Kalau emang pengantin perempuan yang bodoh udah disiapin, minggir, saya bersetara ngomong pada masuk. Dulu. Dulu ya. Wah, jadi nggak segampang itu. Segampang itu. Maksudnya? Ini kampung Betawi, Bang. Di kampung ini agama kita junjung, budaya kita usung. Jadi kalau abang-abang mau masuk sini ada syaratnya. Oh, jadi ada syaratnya? Ada syaratnya. Bang, beli kelapa tolong parutin mau belayar ke tengah lautan. Syaratnya ini hari abang sebutin, insya Allah saya bayar kontan. Betul. Bang, kalau makan sajen tusuk-tusuk bebas pedai enak rasanya. Wah, maksudnya? Kalau rombongan abang mau masuk nih, hadapin dulu, Bang. Wah, jadi ada palang dadanya. Jangan kan palang dada, palang kereta aja tadi gue lewatin. Waduh, jagoan. Waduh. Ayo unjukin. Lah. Ada gue lihat suara lu. Lu mau tahu mainan sini, Bang? Iya, tahu. Mau lihat. Nah, udah segitu doang. Itu baru tengoknya, bukan dakinya. Ada lagi nggak? Ada lagi. Udah cukup. Udah cukup. Bang, kalau bebas sepeda enak rasanya nih. Udah gue bawain saya pintunya. Biar kata di sini ada palang dadanya. Gue juga udah bawa tukang pukulnya. Nih, gue pengen kasih lihat nih. Ayo, ujung itu. Kasih lihat dong. Bapak lu ngeliatin aja. Bang, bagaimana? Jadi rupanya Bang keras mau masuk. Wah, udah pasti. Bang, pohon rukam di pinggir kali pasang bubu pakai kalah. Wah, maksudnya? Di sono aja berantem, di sini aja pakai Berarti yang rubuh tangannya kalah. Ayo kita buktiin. Mana orangnya? Nih, jadi nih orangnya. Oh, Bang, gua katakan mundur, mundur. Gua nggak bisa mundur, gua mau maju. Gua masih berkeras mau maju. Betul, Bang. Rasa kusuk kerjanya Bang Mandor. Lalu lu melarang gua masuk, gua terpaksa gua ketemu. Lu kemana lu? Gua cariin lu di mana adanya? Cari sono. Iya, lapar kali ini. Oh. Oh. Awas. Lu garot, lu garot. Temen gua dijatohin. Waduh. Kayaknya kurang serem jagoan gua nih, gua bawa yang serem aja. Gua yang serem dikit. Nih, Bang, gua bawa jauh dari Tegalalur ini. Ada apa lo? Saya mau masuk, Bang. Masuk kemana? Di rumah Pak Haji. Di rumah Pak Haji. Haji apa? Haji banyak di sini. Tanya, tanya dulu. Abdullah, benar. Ah, Rumah Haji Abdullah. Haji Abdullah. Benar, betul. Haji Abdullah tinggal di Pedongkelan. Ayo lo. Ayo. Mana lu? Tolong, aku tolong aja. Kenapa jadi gue yang dikata tolong? Ya, ya ngomong. Lu kemarin mau ngapain gua tanya? Saya mau nemuin pengantin. Pengantin siapa namanya? Namanya lu di mana lu? Tanya siapa? Ikan. Ikan. Woi, lapar lu ikan. Oh, Ika, Ika. Hah? Ika. Tanya bener. Namanya Ika. Namanya Andika. Iya, betul. Andika betul ini. Hah? Benar. Mau ketemu perempuan? Iya. Siapa namanya? Andika. Ali. Anita. Lu tanya yang bener. Makanya kalau makan kue bolu telan dulu. Kue bolu mana gua? Tanya yang bener. Ya, Andika. Tanya yang bener. Ayu. Namanya Ayu. Lu diam aja lu. Ayu nama benar. Jadi di sana namanya Ayu. Sono. Sini Ayu. Iya. Oh, di situ Andika. Andika. Ya, kagak salah. Salah. Ya. Buset. Boleh gua masuk. Oh, tar dulu. Oh, tar dulu. Ya, sembarangan masuk lu lewat sini apalagi di daerah Semanan. Wah. Hah? Emang ini lu emanan. Nih. Apaan kata lu? Emanan. Amanan, maman. Oh. Mama emanan. Mana? Hah? Emanan. Semanan. Betul. Betul. Wah. Ayo. Ayo masuk. Lu mau masuk. Ayo. Lu. Gerak. Atau lu muter-muter jangan ngeliatin duit mulu. Apa? Ayo lu pukul. Ting. Awas nih. Ya. Kuping nih. Betul. Oh. Bos. Jangan ke sono-sono, macam haji dulu ditabokin lu. Iya. Waduh, lu gua. Sini jangan sono-sono. Mana dulu? Ayo Jai terusin Jai. Mana dulu? Waktu cari naik haji dulu jangan begini lu. Haji dulu. Ayo di lahan. Roh, Nih gua pegangin. Nah, lokonya. Rokok batang aja. roh, awas. Awas tukar, awas. Tunggu. Wah. Anak kita. Kalau mau jalan biasa aja dong, woi. Lu pegang nih. Oh. Oh. Wah. Gua mau aja gua dulu. Aku jangan duit. Duh, diliatin. Dulu. Ayo terus. Baru dari leha dulu, baru leha. Aduh, yang begitu. Sono, sonoan. Kesonoan. Tenaga ngaji lu. Iya, ada yang bener lah. Ayo. Pukul. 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 Potong udah. Cukur jenggotnya cukur. Aku malu aku. Mari. Main palang pintu mah apa nginep ini? Ah, lagi mari. Makan 3 kali udah. Kalau sama temen jangan suka kasar-kasar maboknya. Begini, jangan begitu. Main pakai nginep, udah nginep kebelean. Siapa? Aduh. Pulang aja jauh. Iya, kawan. Lawan, lawan. Ayo yang ngadep. Nah, mundur, beres. Gua hadepin. Ayo bang. Hei, Kalau beli kemeja laki-laki jangan semuanya diangkut. Ya. Kata bang semua laki-laki kagak bakal ya tahu. kalau bang sama yang begini, minggir pengantin pengen ngeliat. Ayo. Dulu, pegang nih. Sonoan. Bukannya jinjit amat gini. Ayo. Aja terus. Wah, itu. Jadi, lawan terus, Neng. Lawan terus. Terus. Ayo. Girang amat. Ngomong iya aja lo. Emang maunya. Ah, mana lagi? Siapa yang larang rombongan gua masuk? Oh, bukan yang larang. Bang Dadap. Oh iya, kenapa? Yang tahu daerah Semanan. Berapa dalam kali Palembang. Saya berani lepas jangkar ini. Berapa banyak Bang Dadap punya rombongan. Nih, saya yang bakal jadi tim. Wah. Ya. Paling enak makan keredok bisa karak buat impak. Lu jangan merasa jago bergerak. Gua Wes. Ayo lah. Temen. Biarin aja. Hei, oteng-oteng palanya hijau. Ya. Tukang gahar rodanya 3. Ayo lu kenteng-kenteng jangan so jago. Ayo. Nih gelang bahar gua bakal nyangkut 3. 1, 2, 3, 4. Bongkar. Lawan. Lurusin nih. Wah. Siapa lu punya nama? Oh, ini yang disebut siapa ya tadi ya namanya? Ye, nama sendiri dia lupa. Bongkar. Salah ini. Ono bongkar. Tolong. Iya. Kenapa ini tusuk batik udah dari mana jalannya? Berapa banyak jago kemarin tuh? Buat. Buat. Iya, bagus itu. Mana kaki lu? Kaki lu mana? Kaki lu satu lagi mana? Awalnya gimana coba? Awalnya. Ini tolong ini ngangkut. Aduh, kaki dipegangin aja tuh, bangga pada tolol. Atau lu kenapa kurang lagi ini bawa kaki lu sebelah? Aduh, pegangin gua mau udah iya aja gua mah. Sama tuh abangnya gua mah iya aja dah gua mah. Nah, Ah, pertama ada jonglo ambil hari sumur tua. Yang pertama emang nggak jauh nih masih ada yang tua. Lama pada PA lo. Salah kamar. Ah, ya terjang. Tarik. Lu percuma lu berburu lu, ya kan? Gua berantem lu liatin. Ah, Lu bantuin. Dulu, gua juga punya. Ayo. Lu pada kabur. Waduh, hei bang. Hei. Jangan merasa jago lu bisa jago. Oh, kagak merasa, Bang. Jadi tetap nggak boleh masuk. Bukan yang nggak boleh masuk. Andai kata hari ini saya rubuh, saya silakan remuk. Woi. Ya, gua cari lu lemparin. Lemparin. Ya. Bisa. Ya. Lawan. Nih, lawan. Sialan lu. Bukan. Jagoan lu. Ah. Nih, keluar gua. Ayo. Tangkap. Tolol ini anak ini dijambak-ambak. Hei, mundur, awas. Bagaimana? Oh, tar dulu. Berapa? Oh, mana jagoan lu satu lagi? Apa lu? Kenapa lu? Ada Bang Yani. Siapa ini? Tahu Jang nih siapa? Bogor. Bawa jago muda dari mana nih, Jang? Siapa lu? Hah? Kali, Bogor. Ayo. Ayo. Pusing. Ayo kemana? Iya, iya. Ya. Mau lihat nih. Ayo. Lu ponakan gua lu apain lu? Kenapa? Hah? Ponakan lu? Minggir. Lawan. Ayo. Taruh yang nih. Ayo. Ayo, siapa yang bicara? Ayo. Maju lu jadi banyak. Nggak boleh. Udah lawan, jangan tunjuk-tunjuk. Woi, mau kemana? Jalan kamar. Bertahan. Ada lu. Masih kuat. Ayo. Habisin. Apa lu mau habisin? Habisin bang. Kalau santai kok nggak berani. Udah deh, ya, jangan dihidupin. Kalau sampai boleh sama. Udah deh. Kering. Kering. Awas. Ayo. Hilang lalu. Ayo. Gua. Ayo. Awas, awas. Wah. Awas. Masih kurang puas. Cabut lagi. Awas main. Tetanus. Tajam kagak lu. Ayo, pakai pedang gua. Lawan. Ayo. Ayo. Gua. Nah. Ayo, gunakan. Gua congkel. Ayo. Bos. Lawan. Nah. Bos. Gua demen nih. Wah. Potong aja potong. Wah. Salah weh. Wijay, lu kabarin. Jangan kurang ajar lo. Ya udah. Lu apain, Jay? Oke. Bang, bagaimana, Bang? Baiklah bang, kalau begitu, ayah akuin jago-jago abang, jago-jago pilihan ini. Bang, saya kalah. Jangan kebetulan kita kelapain. Bang, saya kalah. Lah pengantin kita nikahin. Ntar dulu bang, ini sebelum dinikahin saya ada pesan nasihat buat pengantin. Ayo coba bacain. Dengerin ya. Bang, kalau beli kain satin yang warna hitam bisa dua simpen dalam peti. Maksudnya? Kalau jadi pengantin jangan suka pada berantem. Kalau hidup bisa mah jadi hidup sepati. Wah, ya, betul. Amin. Sekali aja kita doain biar jadi pengantin yang sakinah. Mawaddah, warahmah. Jangan petasan jangan dibawa, kalau dibawa banyak bahaya. Bila marah saya berseremon banyak salah, mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Sama-sama bang, kita sebagai umat muslim pun saling memaafkan. Enak kalau begitu. Bang, kepejatan jalannya malam bawa kawalan satu pemimpin. Nah, maksudnya? Rombongan pengantin saya persilakan masuk ke dalam. Ahlan wa sahlan saya ucapkan. Ya, selamat.